Naimbagal daw ti amin na sangapada karuba. Padasek man iti bumasa kadagiti duldulin kong istorya nga hangkonek kan gundawe nga ilibro wenno ipablaak kadagiti magasin nga kagag no tayag may saak. Ngem pagdaar karuba, dagiti nagan kan lugar, ket haan na pudno, no diket di aramid laeng, tinalikudik a panunot, dahi tinanamo. Ngarod, waya antay nga umuna iti panunot tayo, ta isagana tayo iti bagbagi tayo, para iti may isang istorya iti biyag, dito baro a programa tayo na poluan. Awan maaramid. Alas 3 iti parbangon iti nariingak, kananggag ko nga ada nanalti ka bato, dito'y tao abatog ti katre a pagturturugak. Hanak na sorpresa taamok no siya sino. Kasta ngamin ti sigod nga aramid ni Leonie no atay nasipngatan. Kan kayat nak ang makadua, aglalo no atay adda parikot na, kan makasapol isuna ti makapatang na. Siguro nakiriri manin isuna kinimanang na, angam parbangonan. Di nala na ipabigatan ti umay agpasakuro. Bimbangon na karod ti pagididaak ta siripet ti tawa. Tapno ibagak nga nakariing akon. Kan, urayin nak talukatak tiri daw. Ngam, apay awang mo ti makitak atao jirwara. Nasalagmat ti street light nga nakasindi, ken matanawak met teglawlaw. Nagapon na nga rod dahi nga bato. Numan pa'y kasta, rimuarak ta amangan no naglamang laeng, ti ayan dagiti masetas. Ngem awan. Awan ni Leonie. Iso nga nalabit, adalaing insekto nga dimong parititawak, iso nga adda na naltiik. Ket nagiddaak manan. Ngem, hana na po ko ti panunod ko ni Leonie. Adang amin ni Salsalumina ariknak, no kasta nga da isunat yasideg ko. Aging gati awisen nakmanen ti turog. Ngem sakbay nga nagrekep, dagiti talukap iti matak, adda manen ng alti. Ket dita na nagkibayo ti barokong ko. Amok, ni Leonie dayjay. Awan sa bali nga agayab kanyak iti kastano di katiso. Bimbangon na. Saan ko nga sinirip iti tawa? Nagdiretso ak iti ruangan tapno lukatak. Ngem kaskas di. Awan na kenyak. Pinadas ko nga pinukawan baring sa mumbat. Ngemawan. Iti panunod ko, nalabit, insekto manindaytan nga nidong para iti tawa. Anak ko nagpanunod pa'y, inyidakon, aging ka nakaturugak. Arig nakarididip ko pa'y laang idinariingak, agunggungunin nakmanan ni nanang ko. Kunana, anak ko, adda ni Melanio, adda kano damagan na kengka. Bimangon na karod amok, importante ti damagan ni Melanio. Ni Melanio akasinsin ni Leonie. Apaman nakita kisuna, nagduadua akong ta, nakasapsapa pa'y, ken sa bali tilangana. Kasla, da parikot na. Ken kasla kagagapuna ang nagsangit, kat kunana, manong, hanlangim imay to ni Leonie. Idirabi iba no di kalman. Haamat kanak. Kati tay lawas na ti panagsarak mi. Apay ka di. Manong, di ka makmaklaat awanan ni Leonie. Kasadyak kayat ti mamati nga mamok nga haan nga ang angaw ni Melanio. Ket makitak launa iti panagdadtad ti luana. Kan, panagtagargar ti timit na. Tinalikod ak asigod ni Melanio ket nakitak batan dagiti pamilyak nga gururay ti reaksyon ko. Itatay dak pa'y lagayang maobserbaran. Aglalo dagiti dadakkel ko. Insublik ti panagkitak kini Melanio sa kinuna, ading, ibagaman prank laang deta, wino joke, pangaasim. Haan manong. Hang kumabaling nga iyangaw iti kasta. Awanan ni Leonie. Natakuwatan day tatay bigat nga nakabitin ti uneg ti silet na. Nagbekkel
Nambag. Awanin na yebkas ko, kasi nagtutupatop ti asi, sagit tinakam, nga awanan tay babae a pakasarak. Awanan tay babae a kadwak iti plano, amang bukel iti pamilya. Ket isu na gayam day jay, atay mangririing kanyak itatay parbangon. Isu na ajay, awan sa bali. Imay nagpakada, ket siguro, di nak mapanawan. Isu nga nagsubli-subli pa. May sa aselyado asurat inyawat ni Milanyo kanyak. Ngamhang ko pa'y niluktan. Inawat ko. Imbatik di aparador sak nagpalas sa nagtarus di ni Leone. Ket nga rod, nasang putak ti ladawan ti pamilya nga madama iti sanaang na. Awan agtagtagari, awan ti agsang sangit. Hawamet ti mabalin akatungtungen. Amin da, nakamuleng-lay. Minay sa maisak akinita ida, lagi tinaganak na, ni Manang Virgie a panganay, kentay bangkay ni Leone. Noon nag-iladawan tila nga iti tumunggal maysa, nagrigat, hanggang pulos mabasa ti addat unagda. Ti amada na tibkar, kasa di pa'y nagsangit. No masidag iti bangkay, agwingiwing lang san tumanin agtugaw. Pasari apusan na tibukot ti asawa na, ngahanmat lang agsangsangit. Nagsangit man siguro itay, kahit idap ti anges ni Leone. Ngamit at awan pakiilasinan nga adna minatay da. Masansan nga gibaw-baon da kadag iti bisitas da agumatang ti masapol da kas kumay ti baraha, kandila. Kadag iti aramaten da nga agminatay. Di da pa'y kidi kayat agumatang iti puraw arigis nga ibaredbad ti ulo da. Nalabit, di da kayat abaklayan ti saem iti papanaw ti nobiyak. Ni Manang Virgie mat, idi napasungadan nagsimbreken iti silid na. Di na siguro kayat amangag, ti panagdungaw, ken panagrungaab ko. Ngimhaan. Ti palak ti dagsen ti barukong ko. Kuston tay madegsarday a panagarubos ti luwak. Ken ti panagmingming, ken panakitungtung ko, tinalimed, iti bangkay. Sayang dagiti arapaak mi ken Leone. Sayang dagiti nagkadkadwaan mi. Tanaggibusen iti amin. Sayang ta saan kon may parik na ti kinapatag na iti biyang ko. Sayang. May kadwa arabi ti panakaimang sayag ni Leone. Ket kaskas di. Awan nagtagtagari kadagiti napanawan na. Kaya't ko kumawat agdamag kadakwadang sa anan. Taamok anadagsen pa lang iti barukong iti tumunggal maysa. Isang ano adda bisita. Umnon tay ibatanda nga saong aduti parikot na ngam na sekreto ni Leone. Iso nga nagpakamatay. Iti panunod ko mat, uwan na sekreto nga agpaisungam kanyak saan. Amok nga iti panakapukaw na kat adda pa nakainaygan na iti parikot na iti pamilya. Ken awan karbengak nga mga istorya ti sa sinuman. Amok nga dagiti ni esngaw na kanyak kat para kanyak laeng. Pumakadak ko man nga agawid pa'y laeng iti kilaat nga nagsaon ni nanang na. Kunana, adan sa imbatin asurat kang kaparok. Anya tinilaon na. Uwan anti, hangko pa'y nabasa. Sige tenton makadano nagdamdam akat basaat to. Kat nga rod, hindi nakaawit at balay, inukag kutay surat nga embati ni Leone kat kunana. Johnny, nasakit para kanya kapanawan ka. Amok, basol da ito yung aramidek, ngimahan kun kabailan dagiti pasamak iti biyag ko. Umuna ti amin, pagyamanak ti kinaaddam iti biyag ko.
Umno dagi jaya na balhunek aragsak ko. Sa dinluman pakaisasarungan ti kararwak. Oen jani, han kong kabailanan na baklayan dagiti sakit tinakam nga ited da dito'y balay. Tay ko nakang ka manipod kinaubing, siyakla tatagin inawan kinagis iso ti kaldero. Nadakilakon nga sakla ti ibabaon dagiti naganak ko, aging gay tatatabalasang ako. Sakla ti kanayo na kamalino tunggal, agrikyar kami kinimanang ko. Awan pa'y gundawe nga isuna tinaungtan. Ken kanayon dalaki di bagbakan niya akon asyak ti burudek, syak ti agpakumbaba. Wen kinayak metket, ni manang nga kanayon nga barbaro ti cellphone na, ket syak puro alos. Ni manang puro branded ti bado na samantalang syak ukay-ukay. Ni manang dumawat ti pagpariban na, ket ikanda. Samantalang syak, ang kasla umuk ti buok na, sadapay ko naan nga, na may mayat ka no, apagkaptan no ipungot nak ni nanang. Tanog paribondak, nagalis. Wen siya akong tinalaad nga anak da. Siya akong tinagmel nga anak da. Tadyak pengamin nakaawat ti wari may nga medalya. Ni manang lata. Isu lang tinalaing. Isu lang ti anak da nga mangitan dudot apelyedo ni tatang. Ti konada, jakon marik na dagiti dakulap ni nanang, agdisdisso dito ipingping ko tunggal adda kamalik. Nga awan maparparo dito buok ko tunggal ipungot nak ni manang. Numaamwanda nga nagsarak ta. Ngamaan, tati tunggal aramid da kanya katagtultuloy ti sakit na. Manay nayunan ti saam na. Kamaodyanan na, hankon maaklon ti panang palapal kanyak ni manang virgi iti kaktos, ket kimpet dagiti siit dito itakyag ko, a pinagsarapak. Haangkon inikat dagiti siit, taket ko abalunin iti tanim ko. Kalpasan da ito asurat ko jani, awantun ti sakit tinakam ko. Aggibusan amin na sakit tinakam ko. Ket ti kalikagom ko kuma, iyapan mo da ito asurat ko iti rabaw ti lawong ko. Tapno mabasa iti amin, noan niya ti makagapu ag ginibusak ti biyag ko. Ditan jani, ipatpateg ka, isong agalalwad ka. I love you, Leonie. Agar arubos ti luwak kabayatan ti panagbasak iti surat ni Leonie. Kat gapo takaligagom ng iparabaw ko iti lungon na. Inaramid ko kat nga rod. Kat nakitak launay. Nga apaman na naidisuk kat pinidot ni manang na dayjaya surat. Rogi na pa'y laeng. Agro nga aban ni manang virgi. Amo na ngamin nga iso ti gapo iti amin. Pagpipinasaan da nga pamilya iti mao di asurat. Kastaun iti dung awda. Itatak makita nga agsangit da. Kastaunay ti dawat da pamakawan kini Leoningem. Nao din. Haanin na sa mong baten. Timmalikudak nga rod. Inlimid ko ti panagluasit ko. Takas lakit ko nga iparang kadakwada nga basol da. Ti pananggibos ti biyag, tay babayang ipatpatag ko. Ininot nga niya sakaw ko dagiti sakak nga madayo iti ayanda. Takas lang mapleng batten dagiti lapayag ko amang kangeg ti dong awda. Ketjak na pupuutan nga nakadano na kundi ti balay. Kapat patangdak dagiti dadakgal ko nga amjak nakasumpat. Inyindak sa inkidem. Aging ganere depa. Ket manen, apagridep ko pa'y laeng, ririingin ako ni nanang, adda ka numanan ni Milanyo, adda ka no tinasisita nga mamwak. Bimaring kwasak ta nakigtutak kat adda ngagpaiso. Kaskas iti langana, nalabaga ti matana, akasla, kagapungan na nagsangit. Apaman na nakita na, nagsaom. Manong,
Simurot ni Manang Virgie. Simurot ni Manang Virgie kini Leone. Iminom iti sabidong ket sa andan na idanon ti ospital. Apag darikmat. Ti amuda napanlaing di likod ti balay ta nagsangsangit. Gapu iti nawudi a surat ni Leone ngim tagayam. Iminom ti sabidong ket inyibos na tamay sa botel yang insecticide. Awanan ni Manang Virgie manong awanan. Diyak ipagarup nga ramidin ni Manang Virgie ti kasta. Natibker a babae suna. Di pulos ag sangit. Ken di pulos paabak ken ni Leone. Wenno na konsensya nga tan. Gapu ti kinadakas na kapsat. Amok ngamin amin na napaspasamak kadakwada manipod dimteng da dito'y baryo. Gayem ko ni Leone di elementary kami pailaeng. Ket idin kastan ti trato da kengkwana. Ditapay ket nga nangarugi ti panagayat ko tamaasi ak kanayong nga maud-uli ti klase. Ado kanu ngamin ti papaubrada kengkwana. Adi pa'y makaramid ti assignments. Tano sa mang peten, iso pa'y mangisaang. Iso pa'y agubra ti kusina. Rason. Tatlong nababati grado na. Ket ni Manang nga Virgie, agad adal kanulat ta. Gaputa, ay aywanan na ti grades na. Ngimuri no kasta. Hanasong bat iti konsensya ni Virgie ti panagibos ti biag na. Kasanon dagit tinaganak na. Duada apim musay. Aggidan da pa nga nakamansayag. Ngarod, oray no kasta dinaras ko tinapan. Nagkuyog kami kini Melanio. Takayat kumet, ti makatulong, oray no atay, mangsara nila ang kadagiti naganak da apinanawan da. Adda akong ti sangwanan ti baleda, na ulemig taglawlaw. Adan sa limlim mga tao jarwar, ket matanawak mat ti uneg, tasagay sa dagiti agasawa. Iti banbantayan. Itatang na, tay bangkay tinobyak, kaninanang da, tay bangkay mat ni Manang Virgie. Apaman na nakita dak ti maray asim mabatay inada, kasla mapespes ti baro kung karagiting balikas na. Haanak ngamin anasaya at nga inaanak ko isong kastoy tinagbanagan dagiti anak ko. Tulungan nak ang mapakawandak dagiti anak ko kunana. Kunakmat anti, pagkalmaan niyo tabagbagiyo, sangwen tay pay tagdama aparikot, ket saan niyo kuman anay nayunan pay akas tay inaramid ni Manang Virgie. Ornusen tay iti amin. Diretso ti panagibit ni anti. Inyawatak danong, pagkalkalma at yung nabayag sakbay nga nagsubli iti kinalimpyo ti riknana. Talo kam lang nga nagbanbantay ka dagiti bangkay, makapleng ti kanaulimig yan. Dagiti laeng sagpaminsan nga arimpadek ti lumabas iti nagbabaitam iti mga ega. Adday putnuking ka, timek ni anti. Iso nga binirok ti matak no sinu ti kapatpatang na wenno pangibagbagaan na dayta. Tati ko na nga siya. Umawan nakita. Saklang matikit kitaan na. Nadlaw na siguro iso nga nagtimek manen. Si Kajani baro. Adday podnog keng ka. Nakla di lakay asawa na. Ket nagtimek mat lang. Ipodnom kini Johnny, naging inot met nga nagtang-ed ni ante. Nasken nga maamuan na iti amin. Iso nga nilkatak a pirmiti lavayag ko, kaya't kung anagan amin nabaliksan na. Naragsak idi ti pamilyami ko na. Dakkal ayaman ko, tapinat gani apo, ngagsikugak pay, uray late ako nga nag-asawa. Kunak no din nagpatingga dagiti nga kinaragsak ngem kella at nagbaliw iti amin. Idi addamay sa babae. Adda awit ng ubing ket nang nagkulaunay iti panagrekyerda kini uncle mo. Kunana ta babae. Ibaga mabaro ka. Adda magayam asawa mo naglag ka.
Isumot laeng nga di na kamin bisbisitaen. Dahil tati sa una. Sana imbati tayo ubing ng ubayan na. Pimanawen ket dimin nakit kita pa. Isu dahil ni Leonie. Hanya nagtaod kanyak. Ngam gabot ang maasyanak. Tinagibig. Inaywanak. Pinadas kumatkat nga ipatag akas anak. Ngam tunggal makitak. Malagip ko launay dagiti sa ngayon parupa ni uncle mo. Arig nakakaskasar mi pailaang iti addagaya mo sa bali a babae na. Adda kasinsinnarak na. Doang aldaw matlaang ka tibay takin ni Virgin. Ngayon pinasukatak ti birth certificate na. Amok ngamin, anarikrikur, ti agbalin na panagbiagda, numamunda nga nagkapsa. Ti magdar ni Auntie kalpasan nga niyabkas na tagita, napanitabang kay ni Leonie sa nagsangsangit, dimawat ti pamakawan. Leonie, anak ko, napakawanan nak. Pinadas kumot ka nga ipatag ka, amok nga awan basol mo nga maawatam kuma. Asi ka tinagbalin aladawan ti panangluko kanyak ti amam. Hanlaeng anamin pinsan no diket paulit-ulit nak nga niloko. Ngem nagtuto ukak anak ko yung gana itata kanito. Saan ko paila mapakawan tamam. Timak darbet ni Uncle ket namaliw ti langana sa nagsarita. Nalpaskan? Sakmat ti sumarita. Nung nabayagkan nga agsagsagabay di pudor ko, well, nabaybayagak. Taamum idi paylaeng nga saan nga sikat ipudno nga yayatak. Nga man niya tinaramid dagiti naganak mo. Ang kaputan na ba nang kayo, inusaryo dit akin na bakyang yo, tapno magatang ti kinataok. Kada sa bali ang nobyak idi ng pinilit da kapakasarang ka. Isong ano ko na nabayagkan nga agsagsagaba iti podar ko nagkamali ka. Tunggal makitak tarupang malagip ko day di tatang mo anang tutok ti immo ko dito bakrang ko tapno agwanak iti sangwanan iti kabagyan nyo ang mayor iti agkasarata. Inan anusak day taging gana itata. Ket dete siguro iti makagapo no apay saan na naragsak ti pamilya binuwang ita. Haan nga napintas ti rugita, iso nga sa emetan, iti paggibusan ti relasyon ta. Sa pimanaw ni Uncle at sangwanan dagiti bangkay ti anak na. Timak derek metan, sa naging inot na pimanaw iti palayda. Napanunot ko, nagligat gayam iti kasasada nga upat. At padpadadang agsagsagaba iti kamali a pundasyon. Agpapadadang agbasbasol iti maysa kan maysa. Malaksid ki ni Leonie. Ni Leonie ang inosente kanang iti paspasamak. Ket isun tinapasubo ng agsagaba. Tatataawanin ni Leonie anyang arod tagur uray aragsak iti biyag ko. No mga asawa aktula ang ti babae nga ang kukap-kap na kan. Amang ano impyernong tumot tagbalin na biyag ko. Wan nga agpaiso kasano aktatan. Mangrugi akto nga tamani na sumarak iti baro akagasat ko. Wano agba akaklatan na baro. Haan kon nga orayan pa'y amariknak na kita sakit tinakam. Aglalo no intun may tabon ni Leonie. Hang ko kaya tagbiag asisyak. Ken may sapay. Nagkariak. Nasa dintuman tiyan ni Leonie. Isumit tiyan ko. Agkuyog kami tinigat ken namay. Aglalo no panusa. Andaytan. Nangit kumanintay tawa nga dananaltik. Ni Leonie daytan. Isong isagana kong ti pagbagik.
ket ti kasayaatan na. Mangala akon ti pagsuratak. Ket kada kayo ang makabasa ti surat ko. Pagyamanak dagiti kanito nga nagkakadwa tayo. Ngem masapul kon ti pumakada ta inak kaduan ni sa dinduman tayo. Amok ng orayan na kun. Orayan na kun ito lugar nga awan ti sakit, kinawan ti parikot. Johnny.